Bèk bi suara keu ureueng nyan meusaboh, meusaboh bèk bi suara. Peue keu PAS, keu peue gab that, ureueng nyan ureueng gagal nyang meucalonkan diri awai, hai. Meucalonkan diri awai keu DPD, nyang keu PJ, keu nyoe, keu jih. Ureueng nyan gagal. Nyan gagal. Jadi di saat gagal watèe awai, na inoe ka peugöt partai droe. Ureueng ka lheueh pernah-pernah gagal, dum ureueng dum-dum sapo ka abéh péng inoe. Maka jih inoe geujak raih droe keu partai. Nyan, jak tarek balek péng nyang ka abéh. Ka abéh barokon geucalon droe keu partai péng na abéh seukian-seukian reutôh juta sapo. Neupatéh ban geupeugah. Nyan kon hana tateupeue, tateupeue mandum. Nyang mencalonkan diri barokon kan, nyan namun hana sukses, hana sukses. Nyan suara han sép. Jadi inoe ka geumaju lam ukeue. Hai tali. Nyang keu jak piléh yue ureueng droeneuh. Nyang peujuang-peujuang nyang ka lheueh gagal berarti di saat pemilihan nyang ka awai. Na inoe ka geupuka lom proyek droe, na proyek baru. Hana kuteumé peugah ureueng droeneuh syedara meutuwah. Parah ureueng droeneuh. Saban-saban hana neuseumiké keu bansa neuh. Saban-saban ureueng droeneuh meungajak. Meungajak berarti meungajak untuk peuhanco bansa mulia. Kon saban-saban neuseumiké keu bansa neuh. Nyan kon neupeusaboh até, beusaban lahé. Nyan, na cara. Insya Allah han kocar-kacir bansa Aceh. Nyan meunyoe memang para peujuang-peujuang, tokoh-tokoh peutinggi nyang dikeuneuk peumaju bansa mulia, nyang dikeuneuk seumiké keu bansa mulia, hana suah deungon partai. Nyang hana suah deungon partai nyan ka neujak dirikan lé ureueng droeneuh. Ureueng droeneuh tem bila gob keu meunan cit. Nyan bila bansa cit peugah. Jaga Aceh peugah cit. Meunan cit, mamandum inoe. Hah? Mamandum inoe boh, kan? Maséng-maséng pujoe droe inoe. Nyan di awak jih pujoe droe, di awak nyan pujoe droe, di kèe kupujoe droe, meunyoe na kupeugöt partai. Meunan cit ureueng droeneuh meunyoe na neupeugöt partai, pujoe droeneuh cit. Kan? Nyan peugah beugana, peugah beugini. Nyan watèe gohlom peumilihan, watèe ka lheueh peumilihan, watèe teumé duek keu jabatan, tuwoe keu bansa mulia. Nyan cit ka jeulaih, ka nyata, meunyoe jinoe nyoe. Nyan teungoh meuangkée-angkée kan? Angkée-angkée jabatan. Hai tadi. Hai tali ureueng droeneuh syedara meutuwah. Neubuka buku seujarah Aceh sigoe-goe. Hah? Asoe di dalam buku nyoe le that. Nyoe asoe dalam buku nyoe le that teubeutôi jih. Nyoe ureueng nyang pernah divonis, ureueng nyang pernah difitnah lé gob. Ha. Nyoe nyang beurukon ditudoh soe peugah? MP ka nyoe. Nyoe ureueng nyang difitnah syedara meutuwah. Nyoe keuh nyoe sidroe ureueng tuha geutanyoe nyang difitnah. Nyoe keuh nyoe. Hai teumasok lôn beurukon cit. Nyang teumasok lôn pih teumakan fitnah cit. Teumasok lôn beungéh keu sidroe ureueng tuha nyoe jameun awai. Nyang watèe lôn mantong di Malaysia. Nyang ditudoh sibagoe MP GAM jameun ka nyoe. Nyang namun nyoe bèk tabahas masalah politik. Nyang cuma seukeudar lôn peuleumah sagai. Nyoe ureueng tuha nyoe nyang mantong. Mantong timang that pikeran keu ureueng tuha nyoe bah pih dipeugah lé ureueng, gobnyan mencalonkan diri keu sibagoe peue wali neugara cit kan. Nah, namun ureueng hana jiteupeue meuka ka geuhah-hah laju. Nyang ka geupeugah-peugah laju peue-peue nyang galak. Ka nyoe? Hai, namun lôn kuteupeue. Hai, lôn teupeue mamandum. Nyan soe puka diplomatik internasional, soe puka diplomatik tamong u Libya keudeh. Meunan neuteupeue lé ureueng droeneuh, bèk ka neuhah-hah laju. Hai lôn teumakan fitnah cit barokon, tadeungoe-deungoe dari gob. Jadi, wajar-wajarlah. Namun, alhamdulillah, inoe mandum ka tateupeue. Nyan mamandum ka tateupeue, trok bak buku nyoe na bak lôn di sinoe. Kini cuba pike soe kirém, soe bi buku nyoe bak lôn. Na neumiké soe bi? Beureukoh lôn beunci keu gobnyan. Jujur lôn peugah. Nyan, jujur lôn peugah, barokon. Watée lôn mantong di Malaysia, kon disinoe Kanada. Nyan teuk ka salah-salah peumahaman ureuëng droeneuh. Bah, preh. Preh tabeudôh lom, insya Allah bék na halangan teupeu. Peujuangan Aceh nyoe teutap meuleukat dalam até bansa mulia. Ka nyoe. Teutap nyang geuinginkan lé bansa mulia, bansa Aceh teutap geuinginkan Aceh beumeudaulat, Aceh beumeurdeka, Aceh beulam jaroe droe, Aceh beudalam seunarui Islam. Ka nyoe? Insya Allah. Nah, maka jih, meunyoe peureulée Aceh tapeumeurdeka, meunyoe peureulée Aceh tapeumenyatu bansa teuh, berarti teungku-teungku peujuang partai sigohlom akan ukeue pilpres, pilkada akan ukeue, pilpres nyang akan ukeue, meunyoe jeuet ureuëng droeneuh ka jeuet neububarkan keudeh partai nyan. Mamandum. Ha, bubarkan mamandum partai nyan. Syeh-syoh Indonesia nyan peuhan. Nyan meunyoe ureuëng droeneuh neujak peujuang partai, Indonesia nyan that galak. Ha, ci teupeulahé saboh partai mantong. Mungken hai teuke lé peunjajah nyan kareuna pakon saboh até bansa Aceh. Ka nyoe, meunyoe neujak buka partai, ka dikira laju nyoe kon ureuëng saboh até, nyoe tapeucri-bri awaknyan mantong.